Nijang Karbi Anglong alo dong kamukam long sopi waisong pathua klamalong 6X Revolutionary Federation of West Karbi Anglong tumpen Collective Consultation and Interaction Program amei Mesen pen ke pamanpong. Ahur sike khai longria pharman chitiming phat kachepa check pen kidanglok ingna majo kidonang pen khai pharman mithanga hemarit apiso su kachi utikang pen pinanga tumke avia phik busi apran kidam nang tami dolo hala so por hutke ilituma khai phan banga khai tum nangkilang ropuke avi pinlo bontame la song trok tum pen tame ilitum along rialong monsam donang jipu mathasi hongnang barlo hongnang bar 8 pen la song trok tum chingrum thusi 6X Revolutionary Federation of West Karbi Anglong posong sengpon thusi la song trok tum pen pini Collective Consultation and Interaction Program amei padoponlo lapen bang so melong SP Indranil Borua lapen Additional SP Faiz Ahmed Borbhuyan ADC Gupta tumpen kidanglok pinangan kithe kidingatum lapen 6X Revolutionary Federation of West Karbi Anglong arlo kido anatum chetong dunsi bangso me ardi dojot pen paman ponlo May pialong Hamren SP Additional SP ADC tum pentame song trok tumaphan ningke pathia lam pen kidanglok pinang analam abidi sore lahai chithan pachini ponsi X Revolutionary Federation of West Karbi Anglong atum Home Minister Amit Shah phan panongsi pinpuralo ADC redeng pajirdundo tangte labang some kapedo aputhak lapen Home Minister phan ki panong pona pinpuralo aputhak le song trok tum pen phirangke tum phan nangke pachini dona lam thile angton pen ajupon sina mohejong SP sir lapen DC sir atum ekethang ki mo mateng Komande jong si rehab kelong leleng lapen stipend lapen te council long pen akirap long leleng pelutang te nilidung tong sekot DGP sarvan cek tong nampo ate bo SP sartalang putekan alang li kapacini tang lo posipu lasi nilidung piniang bong dampo lasi kedang satum kelong le teman pusitame prabjin pen dokumen nang cetonigo la ke nang litung pan akira peklo mate ilitung bangso song mate 6X Revolutionary Federation pen kengkam kacejor cengpo la si nang litung ta arjap thip pen doigo nilitung ta nang litung long arjap thip si doigo ningki bi nang ji alam ta velo la si laan pen si nililam te ington toklo la pen kaveno tomas council pen kipipo suri poke patangka ta kecengong po apilong tundede kecengong lede apilong thlok la sila so potame alang litum kuthot khala dak che phai tampe ko pipo silong lede na la so bangta kapalong e tipansi kerap tum hantuning rilo ateke alang litum long se ang tonalis do la dang litum bang panma kedal salis la malong sido la salang litum ban ke nitum ke atok no dun dete kelo salang tum masih ri dan titip kecek tolo mati nitum kan kapaklem nang punya tolo sehat ne nili ke jong damate ban nili ke chining teng bosomar tumben alis ke do bang ke bang trip ho ba ke silari kelong le dolang lapen suri ko ke rapok council penta nili chini ram teng ke bang thong ke ra clean ke thong ne dolang atung ke long le de dong kamukam pen wiki be Karbi Anglong live